Bantu banje, muraho neza, murakaza neza kuri Ukuri ku Mafaranga, aho uvuga ukuri kwishi ku buzima, ku mafaranga no ku vy'isi tubayeko. Ese nkubaze, bihora bishika ugakundana n'umukobwa mugahebana, ariko ugahora wiyumvira ukuntu mwoshobora gusubirana? Muri iyi video nagutegura ibintu bishika ku 8. Ivyo bintu mu gihe ubikoresheje nkuko nabikubwiye, sindakubesha, umukobwa mu gihe muba mwaratandukanye ashobora kwicuza impamvu muba mwaratandukanye, ahubwo akiyumvira ukuntu yoshobora kongera kugarukira. Mutibagiye yuko no ku bakobwa bikora. Rero ico nogusaba wowe nyamba uri mushasha ariho bugera kuri channel yacu kuri Ukuri ku Mafaranga, ico nogusaba nuko wokora s'abonner, kuko aha tuzoza tubashisha ibiganiro nk'ibi ngibi, hamwe n'ibiganiro vyerekeranye n'amafaranga. Ubu nyene mbikubwira, nyamba wamaze kubikora, urakaza neza kuri Ukuri ku Mafaranga, aho utazicuza kuba waratujoyininze. Hama tutiriwe turateba, ikintu ca mbere ushobora gukora, ariko umukobwa muba mwarakundanye, nk'uwo twokwita nka ex wawe, ku buryo ashobora kwicuza impamvu yoba yaraguhevye, ahubwo agatangira guhiga ukuntu yoshobora kukugarukira ngo mwongere mukundane. Ikintu ca mbere rero woshobora kumukorera akigarura, nuko wokwigirira icizere. Ariko si ukuvuga ngo ivyo bintu ngo ubikore ngo ni ukugira ngo umuhime canke ngo ni ukugira ngo umubabaze, ahubwo wowe ubikora wowe nyene ubwawe ku giti ciwawe, ukumva yuko wifitiye confidence. Kuko harya iyo umuntu yifitiye confidence, n'abantu bose baramwemera. Rero mu gihe umukobwa azoba yaguhevye, agaca abona ntiwamusariye, akabona ntiwamwirutseho, akabona uri umuntu wagiye witurije ngaho, ahubwo akabona yuko kuba yaraguhevye umenga nivyo wari ugomba. Wewe indani nyene ubabarira muri wewe indani, ariko mugabo simpaka ngo uce uvyerekana, wowe ukavyigumizamwo. Wewe nubwo uba wumva wababaye, mwereke umenga nta nico bigutwaye, mwereke yuko umenga ahubwo kuba yaguhevye wewe ahubwo umenga wavyungukiyemwo. Mu gihe rero umukobwa yaguhevye, ugaca witwara nk'uko, mu vy'ukuri umukobwa arababara, kuko harya abakobwa ukuntu bameze, umukobwa n'umuntu, n'umuntu uko basanzwe bameze, n'abantu bazi yuko bama yuko umuhungu yuko adashobora kumuheba, kuko aba yari asanzwe amaze guhura n'abahungu benshi bakamubwira yuko bamuhevye, mugabo bagaca basubira iyo bamusariye. Ariko mu gihe nawe uciye umwereka yuko atari kumeze, mon frère, ico kintu umukobwa kiramusaza, ico kintu umukobwa kiramusaza, ahubwo akagaruka yasaze, akiyumvira ukuntu mwoshobora gusubirana. Rero ico kintu co kugira icizere nuko wokikoresha, ico kirakora. Hama ikintu naco ca kabiri ushobora gukora kugira ngo umukobwa mu gihe muba mwaratandukanye, ex wawe, ngo muhongere musubirane, nuko wogumana indangagaciro zawe. Kuko hariho nk'igihe nk'umukobwa mushobora kuba mwari mukundanye, ugaca usanga ni wa muhungu aciye ahindura uko yari ameze, ugasanga aciye yitwara nabi. Wewe nyamba woba wari umuntu woba warasenga, ntuce usara ngo nuko umukobwa yaguhevye, ntuce wiyaha ngo nuko umukobwa yaguhevye. Guma kwa kundi, umukobwa umwubahe, umukobwa ntumutuke, kuko hariho abahungu ashobora guhebana n'umukobwa agaca amutuka. Harya aya burya mu gihe uba umututse, aba yamaze kubona yuko aba yamaze gukora ikintu kikugeze ahandi hantu. Mugabo mu gihe abonye wa mukobwa yaguhevye, akabona wewe wagumye kwa kundi uko wari umeze, akabona nta kintu na kimwe cahindutse, ahubwo akabona wateye ukora ibintu bimeze neza, ibintu bikwinjiriza, ibintu bigenda neza, wa mukobwa ahubwo aca atangira kwiyumvira ukuntu yoshobora kukugarukira ngo mwongere mukundane. Rero mu gihe muba muhebanye n'umuntu, nuko wogira discipline, mugahebana neza, ntimutukane, ntumwidogere. Nivyo vyiza, nivyo vyubaka, kuko nubwo mushobora guhora, aravuga ati: "Urya musore kweri, naho twakundanye nkamuheba, ndabona yuko nigiriye nabi." Ahubwo agatera yiyumvira ukuntu mwoshobora gusubirana. Hama ikintu naco ca gatatu woshobora gukorera umukobwa mu gihe yoba yariyumviye yuko yoguheba, ikintu ca gatatu ni uko wogerageza kuyishiramwo, nuko wogerageza kwishiramwo ivyishimo, ukagerageza kumwereka yuko unezerewe, ukagerageza kumwereka yuko kuba yaraguhevye yuko utababaye, ukagerageza kumwereka yuko kuba yaraguhevye wabandanije business zawe. Ico naco kirababaza umukobwa. Mu gihe abonye umukobwa uriko uragira ibintu bimeze nk'uko, ebana umukobwa aca atangira kwiyumvira ukuntu mwari mukundanye, agatangira kwiyumvira ibihe mwaciyemwo. Aho uyu mukobwa wamaze kumutagitinga mu cico. Hama ikintu naco ca kane ushobora gukorera umukobwa kugira ngo ashobore kwiyumvira ukuntu yoshobora kugaruka mu buzima bwawe, wewe nuko woshira imbere iterambere ryawe. Namba umukobwa mwari mukundanye ukabona yaguhevye, wewe ico wokora, genda ufate ibintu wakora iterambere ryawe urikore focus, ukore ku ivyo bintu vyawe wahora ukora, ubiduze, ukore business nyene ku buryo na wa mukobwa azovuga atego. Rero mu gihe umukobwa muba mwari mukundanye ahubwo agaca abona uko yagusize, akabona ahubwo watewe uja imbere, akabona nta kintu na kimwe vyakugize, ivyo bintu abakobwa bibakora ahantu, ico kintu abakobwa kirabarya. Aca yiyumvira ukuntu yoshobora kugaruka. Hama ico nogusaba wewe woba uri mushasha, ibiganiro ducisha ngaha namba woba wumva bikuryohera, nuko wokora s'abonner, ugakora like, kuko iyo ukoze like iyi video, YouTube ica ibona yuko ngaha kuri ukuri ku mafaranga yuko dutanga ibintu bishobora kuba vyubaka. Rero iyi YouTube nayo niho ica ifata iyi video yacu igaca iyohereza kure ku bantu bashoboka. Rero ico nogusaba nuko wokora like. Ikintu naco ca gatanu ushobora gukorera umukobwa mwahebanye, uwo twokwita nka ex wawe, hama agahita yiyumvira ukuntu yoshobora kugarukira mu rukundo, ni uguhindura imyitwarire. Guhindura imyitwarire, nyamba wari umuntu wahora uborerwa mwari mukundanye, ukaba wari umuntu waba wari witwara ukundi kuntu, nuko wohindura imyitwarire, ugahinduka ukaba uwundi muntu mushasha, ukava ukundi muntu mushasha ameze neza. Rero mu gihe umukobwa mushobora kuba mwaratandukanye wari umuntu umeze ukundi kuntu ariko ukaba warahindutse, navyo bituma umukobwa yiyumvira ukuntu yogaruka akagusanga, mukongera mukaja mu rukundo. Navyo ni vyiza, ukamenya ukuntu witwara, ukitwara neza. Ikintu naco ca gatandatu cotuma ex wawe yumvira kukugarukira, nuko utoshira igitutu kuri ex wawe. Nyimba umukobwa mwari mukundanye, ntumutuke. Nyimba umukobwa mwari mukundanye, ntumubabaze, ntumwereke yuko kuba wamuhevye yuko wobishiramwo agahemo, ahubwo mwereke kuba mwari mukundanye mukaba mwahebanye, mwereke nyene yuko nubwo mwahebanye yuko uri umwana mwiza, yuko utari umuntu mubi. Ariko mugo sindiko ndavuga ngo ugende ngo uze kumwinginga canke ngo ugire, wewe gusa uja ngaho ukituriza, ukaba calme, ukicecekera. Navyo ni ibintu vyiza. Ikintu naco c'indwi woshobora gukorera umukobwa mu gihe muba mwari mukundanye, agashobora kwiyumvira kukugarukira mu gihe yoba yaguhevye, nuko womenya kugenzura amakosa. Hari abasore usanga bakundanye n'umukobwa, ugasanga ni abantu b'abanyamafuti, ugasanga bagize nte. Rero mu gihe umukobwa mukundanye, nuko womenya ukuntu witwara, ukamenya ugakora ahubwo ibintu vyiza gusa, navyo biratuma uwo mukobwa yiyumvira ukuntu yokugarukira, kuko ababona yuko uri umwana mwiza. Hama ikintu ca nyuma naco numva arico twoca dusozerezako. Cotuma umukobwa yaraguhevye akaba ashaka kwiyumvira ukuntu yogaruka, ikintu bashobora gukora nuko wokwiyitaho wowe ubwawe nyene, ukikunda, kuko umukobwa mu gihe muba mwari mukundanye, akabona uri umuntu usigaye usa neza, usigaye wambara neza, akabona usigaye usohokana n'abacuti, akabona usigaye upostinga nyene ibintu bimeze neza, wa mukobwa umutima uramurya, akabona yuko yasize ikintu gikomeye, agahita ashaka kwiyumvira ukuntu yoshobora kukugarukira mu rukundo. Rero naco ni ciza, mu gihe ubona mwahebanye na ex wawe, nuko utoca uvuga ngo vyararangiye, ahubwo nuko ushobora kwifata neza, kuko nubwo ex wawe atoshobora kugaruka, haba hariho abandi bakobwa kandi benshi. Rero ukazobona umukobwa aguhevye, ntibizogire nte, uzoje ngaho witurize, kuko abakobwa ni benshi, abakobwa ni benshi bro, abakobwa ni benshi kabisa. Uzogende ngaho witurize, abakobwa ni benshi, ntuzobura uzoba agukunda. Hama wewe wariko uradukurikirana ngaha kuri Ukuri ku Mafaranga, ikiganiro namba wumva coba cakwigishije, nuko ukwandika muri commentaire ati "Ndigishije", canke ukaba wumva nk'ikindi kintu nawe woshirako kigira 10 cotuma ex wawe agaruka mu buzima bwawe, nuko wogishiraho hepfo muri commentaire. Hama tutibagiwe yuko ku bantu bashasha yuko bogenda bakoze s'abonner na like ibikenewe. Ciao ciao, tuzosubira mu biganiro bikurikira.